Malihat napa? TV, malihat HP. Kalau Upin Ipin tu, Bu ai, masih mending. Upin Ipin tu masih banyak akhlaknya, masih banyak, walaupun ada aja nakal-nakalnya. Tapi masih berakhlak lo lawan orang tuha. Ato, oh, oh, Ato. Tapi pian lamunnya manuntun film Syifa, uma kakanak bunyi handak bakalahi ja gawian. Apa Syifa ni maalahkan Paladusing? Ladusing aja kada kawa manangkap, Syifa kawa. Oh, artinya naga nang napa kawa Syifa mangal Syifa, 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 Syifa. Ya lah. Maka sapidanya bisa tarabang. Sapida Syifa bapiluru ha pulang. Pilurunya hintalu masak. Ayo. Ulun jaka ada orang bajualan sapida Syifa, biar larang ulun manukar ai. Itu guru aja satangah M ulun pikirakan. Nyaman tarabang nah, guduk, guduk, guduk. Pakai sapida Syifa, tapi di film. Nah, mun rancak nonton Syifa tu kakanak tu bunyi handak bakalahi aja tu. Bunyi kisah nang manangkap urang haja gawian. Nah, itu gara-gara tontonan jadi tuntunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di sebelah kiri ulun Al Habib Farid Assegaf, juga yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus guru kita yang mengasuh majlis ada di tempat ini, serta yang ulun banggakan hadirin hadirat sekalian, semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Alhamdulillah, pada hari ini kita dikumpulkan oleh Allah, walaupun dalam keadaan panas-panasan, tapi kada apa-apa. Mudah-mudahan panasnya ini menjadi kafarat nanti kita di hari kiamat kada kapanasan lagi. Dengan izin Allah, alhamdulillah, kita kawa bakumpulan pada hari ini, ada di tempat ini, ulun kawa silaturrahim lawan pian, dan pian pun kawa silaturrahim serta bermuwajahah dengan kita-kita sabarataan. Hadirin sekalian rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala maha adil dalam membagikan karunia-karunianya kepada hamba-hambanya. Semuaan makhluk yang telah dicipta oleh Allah, itu rezekinya semuaan sudah diatur. Mau itu jenis manusia, jenis binatang, tumbuhan, dan lain-lain sebagainya, semuaan rajakinya sudah diatur oleh Allah. Jadi jangan khawatir rajaki pian tapahurup lawan urang. Kada mungkin itu. Rumah boleh batataya. Bentuk rumah boleh sama. Tapi rajaki pasti balain. Bahkan orang kambar sekalipun, kambar, saparut lahirnya bagantian kaluar, pasti bagantian boleh, demi apa beimbai. Mun baimbai kaya apa kah? Kau bayangkan kawan. Kenapa, Bu? Berdiri. Melihat aja kalau. Melihat aja kalau. Kena ulun berdiri pen lindung lawan ini kena nah. Lindung. Masih AC ha. Anu, tutup aja pang anunya, efeknya nih. Kada usah beefek, kawalah ditutup. Ihonya ditutup. Ulah kujur aja kujur, kayak orang jual dodol aja tuh. Cek, cek. Nah, kayak itu aja kan. Tapi nyaringi, angkat volumenya, angkat. Cek, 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 cek. Lagi, tambahi, tambahi, lagi. Ada jadi nah. Ya Allah. Ibu, ibu. Nah, lindung lah. Lindung ada? Oh, kada. Ayo, ayo. Berarti bujur pian tak? Wanita selalu benar. Orang kambar, no, mic-nya pulang. Orang kambar itu saparut pian. Tapi rajaki samalah? Balain, kada mau sama. Rajaki itu berbeda, sudah diaturkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nang dibarii banyak, ada nang dibarii sadang, ada nang dibarii tadikit. Sudah sesuai porsinya masing-masing. Ketika Allah memutuskan saitu rajaki kita, maka kita ini hendaknya menerima dengan lapang dada. Jangan ada bahihirian, jangan badadangkian. Rajaki itu kada mau tapahurup. Alladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Nang mana lain ampun pian kada pacang taka pian. Nang mana dasar jatah pian, dasar ampun pian, pasti taka pian. Itu tuh sudah final nang kaya kaitu. Jadi masalah rajaki pian jangan bingung. Sama jodoh kaitu jua. Jodoh tuh kada mau tapahurup. Jodoh tuh dasarnya jodoh saurang kaya apakah dapat tuh. Biar jauh di hujung banua dapat haja inya, ada aja tatamunya. Di mana-mana kah tatamu, di bawah pohon mangga lah tatamunya. Inya anu biniannya kamirisan ban di bawah pohon mangga, padahal jauh biniannya nih. Nah, cuman ngarannya jodoh kada mau tapahurup. Dan istilahnya ngarannya bibinian itu datang di lalakian, di tulang rusuk. Jadi tulang rusuk lalakian ni, Bu ai, pasti kurang sabilah, sebelah kiri. Di kanan ni tabanyak, di kiri ni kurang sabilah. Nang sabilah itulah dijadikan jodohnya kami sebagai lalakian. Bila sabilahannya saikung ai bisi bini. Nah. Bilanya mau tulang rusuknya patah dua, nah dua bisi bini. Nah, bilanya patah tiga, tiga. Nah, dinta. Apanya jar? Apanya, Ji? Ampun ulun kah? Berapa bilah patahnya? Banyak sako patahnya. Kada, mun tuan guru tu babini banyak salah lah? Salah kah kada kah? Nah, mun kada salah tu napa pang? Justru lamun urang alim tu babini banyak itu nang didukung. Mun nang bungul babini banyak napa pahabaran? Kaya apa handak menegakkan keadilan? Naik guru, naik guru. Guru Saleh. Nggih, naik, naik, naik. Justru nang alim ni am disuruh babini banyak. Asal kawa adil, itu syaratnya, asal kawa adil. Mun kada kawa adil, jangan. Kaya ulun ni baputungan lah? Baputungan lah babini banyak lah? Baputungan kada? Pian kada tahu lagi, ulun ni katurunan Payo, tahu lah. Namanya kena ulun mencari di durian rabung situ gini kena. Tidak ke Padang Batung situ sakali kalau sadu situ nah. Di Pisangan aja. Pisangan, Gumbilian adalah. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi semuaan tu sudah ditakdirkan oleh Allah, termasuk harta. Berapa harta nang harus kita miliki, berapa harta nang harus kita dapat, semuaan itu sudah dalam aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, ibu-ibu, yang perlu kita sadari, wayah ini banyak manusia-manusia yang buta karena harta. Urang bahari, Bu ai, bila handak mancari minantu, itu nang ditakuni pertama. Urang bahari tu. Zaman nini-nini kita bahari, bila urang handak badatang lawan bibinian, pasti pertanyaan pertama, "Ikam tamatlah mangaji? Kam bisalah membaca Quran?" Pasti itu. Karena aib bagi urang bahari bisi minantu kada bisa mangaji. Aib banar. Wahini jauh dah bida, Bu ai. Wahini bila mau badatang, napa yang gawian calon lakimu? Bara batu kah? Barang ai. Sarahku ai, aku mengikuti mikrofon apa gerang? Itu tuh bedahulu. Oh, mun sudah lakiannya pina kancang dumpit, malaju aja calon mintuha nih. Jangan kada, Yang ai. Ikam harus kawin lawan ngintu. Nyata sudah ikam hidup tajamin sampai tujuh turunan. Ujar. Buta gara-gara harta. Bahkan ada nang mirisnya itu, Bu ai. Urang ni kada tapi baduit, badatang lawan anak sidin nih. Tapi ngaran calon mintuha ni mata duitan pang. Sudah badatang, bajadian dah. Sudah badatang. Imbahnya sudah badatang, bajadian, baikatan, sudah dipuruki cincin oleh umanya. 4 gram nukarkan cincinnya ta. Bajanjian sudah, artinya jujuran ni 30. Baakuran. Sakali imbah saminggu urang badatang, ada am nang datang pakai mobil Vellfire ka halaman rumah. Naiklah ka rumah sidin. Babaya naik ka rumah sidin, "Ikam siapa, Toh?" "Ulun kawannya Laila," jar. Kabalujuran nih, ngaran biniannya Laila, minta maaf lah. "Ulun kawannya Laila," jar. "Kawan di mana?" "Kawan sakulah bahari rahatan di SMA." "Ikam wahini di mana?" "Ulun alhamdulillah di tambang amas wahini bagawi." Mendengar tambang amas, uma calon mintuha ni bilang caget mata. "Han, Yang," jar. "Nyasal aku narima nang sumalam. Datang pina batapihan, kada tapi jelas lalu. Gawian kada jelas waktu ditakuni, mau ada gawian begawi, mun kadada baranai," jar. "Ni nah ada ni nyata duit samata, Yang ai," jar. "Tajamin ikam. Handak amas nang kaya apa di tangan banyaknya. Pagati haja dah nang tadahulu tu." Han, padahal urang udah baikatan dipagati umanya. Saking bungulnya umanya nih. Akhirnya singkat cerita apa? Direkayasalah oleh umanya, dipagati, menangislah lalakian nang seadanya tadi. Nangis, Bu ai, kada kawa ai, sakit ai, tapi apa boleh dikata. Itulah sudah nasib jiwa. Kada kawa ai dah. Takdir diri sudah kaya itu. Nangis inya, sambil menangis tu bermohon kepada Allah. "Ya Allah, pian tahu, ulun sakit hati. Gara-gara dipagati urang, mentang-mentang ulun orang yang tak berada. Calon mintuha lebih memilih orang yang kaya." Singkat cerita, Laila tadi kawin lawan nang pakai Vellfire tadi. Dibawalah ka wadah gawian lakiannya. 2 bulan Laila kawin, bulik Laila ka kampung. "Maapa," jar umanya, "maka bulik?" "Ulun, Ma ai, dicerai oleh laki." "Kanapa maka dicerai oleh laki? Laki wahini bangkrut." "Kanapa maka bangkrut?" "Ternyata, ternyata mobil tu kreditan jua. Bagawi tu kisahnya haja, rekayasa wara. Jadi pang laki ulun jatuh miskin. Kada sanggup jua maongkosi ulun. Baik ulun bulik ha ka kampung, nyata umpat pian." "Ih," jar umanya, "baik ja baakal bulik." Sudah ai dah ngarannya imbah sarak, ayo ai dah ranai ai. Sakalinya tadangar habar imbah 2 bulan liwat saminggu, ada urang bakawinan di kampung. Siapa nang kawin? Ti tadi. Kawin dengan seorang wanita, anak bos amas. Ini bujuran bos amas, karena abahnya beisi toko 10 buting toko amas. Jadi satu provinsi abahnya tu nang paling banyak bisi toko amas. Jadi jarnya, "Alhamdulillah ya Allah, doa ulun terjawab. Hilang artinya menangkap iwak haruan, dapat iwak tauman. Alhamdulillah. Akhirnya nang sebelah tadi apa ngarannya, menangis banyu mata, nang sebelah gini tertawa bahagia. Bagantian pulang. Mana kisahnya itu ya? Indosiar, boy. Indosiar, Indosiar. Kira pian ada lah kejadiannya kayak itulah. Ada, mau hakun mencari, coba di Indosiar, nah pasti ada hulu. Kisah nyata tuh diangkatnya. Nah, jadi bahasanya itu napa? Hidup tuh, Bu ai, jangan ditekan oleh harta. Harta tidak menjamin selamanya bahagia. Harta tidak menjamin rumah tangga kita bisa harmonis. Kada jua. Ada, alhamdulillah. Syukuri apa nang ada. Kayak itu orang. Nah, supaya hidup kita ni nyaman, ada, Bu ai, ikhtiar, lalu bausaha. Nah, sakira-kira usaha kita ni beberkat, napa amalannya? Bagus pian maamalakan salawat pohon duit. Salawat pohon duit namanya salawat syajaratun nuqud. Salawat pohon duit. Amalkan setiap imbah habis sumbahyang Isya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ala ali Sayyidina Muhammad 400 kali. Nang 400. Ya kayak itu toh. Jaka 40 aja guru ai jar. Han kayak apa handak lakas. Orang udah madahi itu menawar pulang. Nah, insya Allah pian banyak bisi keberkahan di harta kita tuh. Insya Allah kayak itu. Nah, sekarang yang perlu kita sadari, harta tidak semuanya bisa membuat kita bahagia. Nah, di sini ada kata-kata hikmah yang diutarakan oleh Syekh Ad-Doktor Ahmad Isa. Beliau salah satu ulama Mesir. Beliau mengatakan, "Al-malu yashtaris sarir wala yashtarin naum." Harta itu bisa membeli ranjang, tapi harta itu tidak bisa membeli tidur. Bujur kah? Kawa haja pakai duit kita nukar ranjang kayak apapun larangnya, kawa. Ranjang nang kayak apa haja handak empuknya, kawa. Jaka misalnya tilam tuh kan betingkatan tuh. Ada nah artinya nang kada balapis tilam nih. Sakali aja menduduki lunyun sudah. Ada nang balapis dua, takuat sadikit. Nah, harga 4,5 juta rajin tah. Nah, lawan raranjangnya pang. Itu masih murah itu. Ada lagi tilam nang puluhan juta ke atas. Sakali kita maanyat, lima kali hantakannya. Nah, sakali duduk nyut, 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 nyut. Sampai lima kayak itu. Itu luar biasa. Itu mun pengalaman. Nah, taambung-ambung awak yo. Sakali baambung sampai pelapon situ. Dengan duit, kawa kita manukar ranjang nang mahal-mahal, tapi kawalah manukari guring? Guring tuh kawalah ditukari pakai duit? Kada kawa, Bu ai, sasugih-sugih apapun, mun dasar mata ni kada mau guring, kada kawa. Pikiran guru ai banyak jar. Nah, duit banyak, pikiran banyak. Kayak apa handak guring? Jadi mun dipikir-pikir, Bu ai, nang kada tapi baduit ni babaya diandak kapala, sudah ham mangaruh. Kira-kira nyaman nang mana ya? Nyaman baduit. Nyaman baduit tapi pangguringan. Nah, tuh nanya Pak Ibu nih jua. Tuh pilihan paling nyaman tuh, Bu ai, kita. Duit boleh membeli ranjang, tapi kada kawa manukari tidur. Berapa banyak orang sugih guringnya kada nyaman. Kada nyaman lalu-lalunya guring. Ada nang saban kalian disuntik ubat bius tuh. Ubat nang supaya penenang, obat penenang. Aku ni jar mun kada disuntik pakai ubat penenang kada mau taguring. Han nyaman lah kaitu. Duit banyak, Bu ai. Tapi guring tuh harus disuntik, dipaksa hanyar mau guring. Syukur, walaupun duit kita seadanya, tapi mata kita masih bisa bekerja sama dengan kita. Bebaya taandak. Nyaman banget. Nyaman banget kita nih. Ulun rancak tuh lah melihatakan kakawanan. Ulun bahari, Bu ai, bisa batunggu kubur. Bahari kuburan ditunggui. Mbah orang mati, "Oh ya Nur," jar urang, "hakun kah manungguiakan kubur?" "Inggih, ayuha, sacucuk pandirnya haja." Tunggui kakawanan ni urang kada baduit, boy. Sama pada kada baduit. Di higa batur kuburan ya guring. Ini kuburan di higa, sorang di higa barabah. Model kaya nisan kuburan tuh diulah nang guguling. Saking nyamannya guring. Ini kuburan, sini kuburan, awak di tangahan barabah. Kawa aja. Nyamannya guring urang kada baduit. Tapi mun nang banyak baduit, nah, pikiran. Busiah naiki maling ini nih. Iih pang, aku basatpam di muka busiah, satpam nang jadi malingnya. Macam-macam lo. Nah, nang anuan kaya itu, satpam bahianat lawan aku. Macam-macam. Talalu banyak harta pang. Itu coba hidup tuh santai aja. Kada kalihatan sugih tapi sugih. Eh, kaya apa kaya itu guru aja. Pintar-pintar pian ha. Nah, ada waktunya buat kita tampil tuh. Misalnya kita tampil di tempat-tempat orang sugih. Ini undangan orang-orang sugih, orang-orang badahi nah hadir. Kita jangan bapakaian buruk, tawaakan urang. Ada jua bisi tas nang salawi juta tuh, boy. Ada lah bawa pian bisi tas salawi juta. Merek LV. Nah, tuh halus ja barangnya, salawi juta harganya. Ada gagampangan. Kita bilanya ka wadah bubuhan nang baduit tuh kita pakai jua mun kita baduit. Ini kisah baduit lah. Pakai jua galang jam nang harga 15 juta, cincin nang harga 200 juta. Pakai baju-baju nang mahal kaya itu. Tapi kena bilanya kita bermasyarakat, sederhana aja. Sederhana, manggini orang duduk aruh, bamumula pangantin, santai aja, biasa, baju rundap, dipuruk besmilang jua. Santai aja kaya itu nah. Itu ngarannya bisa menyesuaikan diri, walaupun sugih tapi seakan-akan biasa aja. Harta bisa memberi ranjang, tapi kada kawa membeli tidur, kada kawa. Al-malu yashtari sa'ah, wala yashtari zaman. Harta itu bisa membeli jam, tapi tidak bisa membeli waktu. Yalah, kawa lah nukar jam. Jam tangan, jam dinding. Kawa kada pakai duit? Kawa, tapi kawalah manukari waktu? Waktu tu bila sudah berlalu, ya berlalu, kada mau lagi bebulik. Hari ini tanggal berapa? 12. Maulah tanggal 12 ni badiam? Kada maunya, bapindah, esok 13 pulang. Kada mau lagi babulik, babulik pulang tanggal 12, lain bulannya. Kaya itu, waktu tu kada kawa ditukari, ditukari pakai duit. Sama kita handak mati, boy. Kawa lah yo manukari waktu pakai duit. Eh, Izrail, aku nambah nah. Nambah hidup saminggu lagi. Nah, nah, duitnya nah, aku manambah. Kada kawa, jar Izrail, aku kada tahu di duit. Itu untungnya malaikat tu, boy, kada banafsu. Jaka malaikat tu bisi nafsu, sah suguk buhannya. Asli, nah, aku anu nambah sabulan berapa nah? Pasti untung malaikat tu kada banafsu. Diulah Tuhan malaikat kadada bisi nafsu. Makan kada bisa, minum kada bisa, guring kada bisa, bauma kada ada, baabah kadada, lalaki kada, bibini kada, bancir kada. Itu sabarataan ajaib malaikat itu. Nah, itu. Tapi lah habisnya ampihan lagi nah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nah, lima. Ini dua dah. Mancap aja nah. Supaya lakas ampih. Bauyuh, boy. Malam tadi ulun di Nagara, mbah itu guring di Kiana, di Hotel Kiana situ. Mbah itu melihat urang rame lo di taman situ, begadang ulun malam tadi. Begadang sampai jam 1 begitaran di taman. Nah, benyanyian kami di situ lawan anak-anak muda. Rami buhannya melihat ulun baparakan nah. Nang basasalawar handap, baparakan inya, apa. Kada apa-apa lah guru, jar, salawar handap, kada apa-apa, sajan batilanjang aja. Duduk inya rami, anu, kami bagitaran guru lah, ayo nyanyiakan, kita benyanyian jualan. Request kita Mengejar Badai. Anu, Benang Biru malam tadi lagunya ya lah. Malam ini malam minggu leh, bisa rami lagi ta. Ulun baacara di Amawang malam ini, bisa nongkrong ya pulang di taman. Hanyar bulik ka Kalua. Oh, bagana di Kandangan haja kah? Ai, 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 ai. Nah, ini sinyal nih. Ya am tu, boy, ngaran kadada bisi rumah balum di Kandangan han, jadi paksa ai bulik ka Kalua. Nya diisi rumah nyaman jua naik kaytu. Dicacariakan ai rumah, boy. Tapi jangan rumahnya haja wan isinya maksudnya, kaytu nah. Tampulu awak anum ya lah. Mun tuha kita ngalih, Bu ai. Ngarannya gin mesin tuha. Mesin tuha tu menyelingar aja lapah. Mun mesin anum ni tinggal starter hidup dah. Itu. Lawan mesin tuha tu bilanya mati tangah jalan lapah mehidupi. Itu mesin tuha. Mun mau hidup jam siang kada mau hidup. Oh iya, ini tampulu anum nih am. Inggih. Yo, umur ulun kan hanyar 31. Jadi masih anu tah, kawa haja kaya itu nah. Pun kada masuk kriteria. Oh. Oh. Anu, masalah kriteria tu, Bu ai, paksa ai ulun memberlakukan standarisasi. Kada kawa pang, ulun manusia jua, Bu ai. Artinya tu mun ada ja baampat balima, paksa ulun mamilih salah satu di antara mereka, kan kaya itu. Ini live streaming kah, Nak? Oh, kada, bagus ai. Tapi nah live ini gigir pulang alam. Ada banding jua, jar ibu. Pian kada tahu lagi. Abah ulun babini dua. Mbah itu paguruan ulun babini tiga. Ada nang babini ampat. Nah, terlahir daripada orang babini banyak dan terdidik dari orang nang babini banyak, masa ulun kada? Kaya itu. Tujuh banar ibu-ibu tu maulu-ulu. Ya Allah, ya Rasulullah. Dah, kembali ke pembahasan. Layau tarus nih. Jadi harta tu bisa manukar jam, tapi kada kawa manukari waktu. Waktu tu bila sudah berlalu, ya berlalu. Kada kawa dibuliki lagi. Al-malu yashtarid dawa wa la yashtari syifa. Harta itu bisa membeli obat-obatan, tapi tidak bisa membeli kesembuhan. Pastilah, Bu, bila pian baubat tu ampih. Pastilah. Belum tentu lo. Nya ada nang kada cucuk di ubatnya, Bu ai. Mahir pamakan Paramex, tauntali Mixagrip, kada mau ampih. Kamahiran dah. Mahir makan Saridon, tauntali nang lain bisa kada ampih. Lain rarasukannya. Manukar obat, mun duitnya ada, gampang. Handak ka rumah sakit, handak ka dokter spesialis, gampang. Duitnya ada, tapi pastilah ampih. Belum tentu. Kita hidup ni bisa garing. Kita ni kada sehat seumuran. Dan bersyukur pian bila mau garing. Mun kada mau garing, khawatir sama lawan Fir'aun. Fir'aun tu seumuran suah garing. Kada suah garing inya. Ujung-ujungnya mati lamas. Fir'aun. Sebujurnya Fir'aun tu jar kada handak jua manyasah Nabi Musa. Apa jua aja Fir'aun basasah Nabi Musa, malaran kada membarati saurang lagi di banua. Biar ja inya bukah ka tangah laut situ. Tapi ngaran takdir Fir'aun mampus hari itu. Kudanya Fir'aun ni kuda laki. Jibril turun di tangah laut pakai kuda bini. Kudanya Fir'aun ni gatal, handak kawin. Ngarannya Fir'aun di atas kuda, marem-rem kada kawa lagi. Paksa ai tajun awak jua nang matinya. Baik maumpati kuda ai sudah, pas banyu laut basatu. Mati tapaksa Fir'aun. Cuma ya sejahat-jahatnya Fir'aun masih sempat, Bu ai, manyasal. Baya handak tinggalam masih bakacawainya nah. Aku beriman dengan Tuhannya Bani Israel. Sawat, tapi kada diterima karena sudah di tenggorokan roh. Kada diterima lagi tobatnya. Beda dengan Fir'aunnya Nabi Muhammad. Siapa Fir'aunnya Nabi Muhammad? Abu Jahal. Jar Rasulullah, "Fir'auni asyaddu min Fir'auna Musa." Fir'aunku lebih jahat daripada Fir'aunnya Musa. Fir'aunnya Musa handak mati sawat batubat, tapi kada ditarima. Adanya Abu Jahal handak mati masih manyumpah lawan Nabi Muhammad. Padahakan Muhammad tu musuhku. Padahakan Muhammad itu musuhku, sampai kapan pun jadi musuhku. Mana Abu Jahal saking bungolnya. Bahari Abu Jahal tu Abul Hakam, abahnya bijaksana. Tapi karena inya bungul, lalu dingarani Abu Jahal. Kada pintar mikirakan. Nah, tah. Jadi duit ni bisa nukar obat, tapi kada kawa manukari kesembuhan. Nah, itu pikirakan baik-baik. Al-malu yashtari kitabal akhlaq wala yashtaril akhlaq. Harta itu bisa manukari kitab akhlak. Orang bajual, ni buku supaya baakhlak baik. Ni buku panduan supaya beradab. Jadi orang nang baakhlak, nang baadab, berbudi pekerti luhur. Bukunya kawa manukar. Tapi pastilah kita baakhlak. Pastilah harta tu kawa manukari akhlak? Belum tentu. Banyak bini nang kada baakhlak lawan laki. Contoh, guring membelakangi laki kada bapadah. Istilah, mah mamutari laki. Kada bulih, Bu ai, kaya itu. Bila laki ada, bahadap ka laki. Kecuali laki nyuruh bapaling. Nyuruh pian bapaling. Kaya itu, ni kada baakhlak lawan laki. Mangancang lawan laki. Sudah tu laki dijawabi napa-napakah. Ulahakan pang teh. Lah sorang. Aku ni lapah, jarnya laki. Aku gin lapah di rumah. Mau mangancang-ngancang nang kaya itu. Kena pulang handak guring manyanyarik. Ayu pang, jarnya laki, sarurunda hulu. Muar, jar bapamu ngini, tumat handak ngintu, tumat handak ngintu. Ngintu haja kan nang ada di utak. Ujar bamamai. Pian tu sadar lah, Bu. Bila sudah ijab kabul, Bu ai, lalakian tu manikahi pian mulai kapala sampai batis tu ampun laki. Kada kawa dipalarkan, ampun laki. Kada kawa dipala-palarkan. Ampun laki ngintu, andakannya haja di awak pian. Ampun laki. Nah, makanya binian tu kada bulih guring basalawar. Kalau ku laki namanya lungkar. Tuh. Bujuran. Oh, nang kada balaki baranai. Badoa mudahan dapat laki kan kaya itu. Munnya mampu ah. Mun kada mampu jangan jua. Baranai ha pian. Nang tuha pada tuha kaya itu jua lah. Aku pina malam pertama laki mati. Soalnya jurang napa taisap susu kadaluarsa jar. Dada ngintu kisah mangaradau aja ngintu. Ada-ada kisah apa-apa kah. Karacunan ja lih. Ya Allah. Ih, macam-macam. Akhlak bibinian ne jaga lawan laki ta. Kakanakan lawan kuitan kaitu jua, jangan lingos-lingos hadapan mama abah. Di hadapan kuitan, ngos, ngos lalu. Kada baadab lalu. Hadapan urang tuha batunduk kita lewat. Itu, ni kada ngos, ngos hadapan urang tuha. Kantut ha pulang. Nyarik banar kalakuan. Kada baadab sama sekali. Kanapa yu, Bu, kakanakan kita wahini lapah dilajari adab? Pertanyaannya seperti itu, jawabannya gampang. Apa jawabannya? Karena anak kita lebih banyak menjadikan tontonan menjadi tuntunan. Gara-gara tontonan, akhirnya jadi tuntunan. Malihat napa? TV, malihat HP. Kalau Upin Ipin tu, Bu ai, masih mending. Upin Ipin tu masih banyak akhlaknya, masih banyak, walaupun ada ja nakal-nakalnya. Tapi masih berakhlak lo, lawan urang tuha. Atu, Upin. Tu. Oh, Atu. Yo, jar Tok Dalang. Ada apa? Itu kan masih baadab inya. Lawan urang tuha bagus, mau manurut. Kak Rus, Kak Rus, masih baadab inya. Bila disariki Kak Rus, ranai Upin Ipin. Masih ada, masih ada bagusnya. Walaupun bisa haja nakal, kawan lah dijaili. Napa-napakah di sekolahan tidak. Makanya si Mael, Mael tu raja akal. Mael, Jarjit, ini raja akalnya ini nih. Tapi pian lamunnya manuntun film Syifa, uma kakanak bunyi handak bakalahi ja gawian. Apa Syifa ni maalahkan pala dusing? Ladusing aja kada kawa manangkap, sipa kawa. No, artinya naga nang napa kawa sipa mangal sipa, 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 sipa. Ya lah. Maka sapidanya bisa tarabang. Sapida sipa bapiluru ha pulang. Pilurunya hintalu masak. Ayo. Ulun jaka ada orang bajualan sapida sipa, biar larang ukun ulun manukar ai. Itu guru aja satangah M, ulun pikirakan. Nyaman tarabang nah, guduk, guduk, guduk. Pakai sapida sipa, tapi di pilim. Nah, mun rancak nonton sipa tu kakanak tu bunyi handak bakalahi aja ta. Bunyi kisah nang manangkap urang haja gawian. Nah, itu gara-gara tontonan jadi tuntunan. Sedangkan tuntunan wayah ini jadi tontonan. Tabalik. Tontonan jadi tuntunan, tuntunan jadi tontonan. Aneh lo, wahini. Nyata-nyata ada tuan guru maajarkan akhlak, kada diherani buhannya. Nyata-nyata ada habaib kita maajarkan ini budi pekerti nang bagus, kada dituruti buhannya. Itu ngarannya tuntunan jadi tontonan. Naudzubillah min dzalik. Nah, makanya anak-anak kita nih sedini mungkin pahamkan inya urusan agama. Terakhir. Dimapa? Dasar pahabisan nah. Tadi harta kawa manukar ranjang, tapi kada kawa manukar guring. Harta kawa manukar jam, kada kawa manukari waktu. Harta kawa manukar obat, kada kawa manukari kesembuhan. Harta kawa manukari kitab akhlak, kada kawa manukari akhlak. Terakhir nah, kayapa ulun kada mangurangi, kada manambahi nah. Bacaannya, laku pang ulun korupsi. Jadi, pokoknya imbah ni ampihan, tahu ai, batis panas. Kada suruh aja bagitar ka situ ta. Ada ulun pokoknya ampih tu pang. Ada kena anu aja, apa, ulun badiam di sini nyaman lah kena. Kandangan, Kandangan. Jadi jar guru mati ulun, anu Nur ai, jar ikam bila sudah nang tamakan anu tu te, jar anu tu te, jar ikam kada kawa bulik lagi jar. Iya am deh julun deh. Tamakan anu tu te, kada kawa bulik lagi. Di rumah tuti itu pang dah. Maka bisa banar lembut di hujungnya leh. Model kaya nang kaya pakahan. Asa nang marawan mendengar. Lah sudah nang anu tu te ja anu bagus hujungnya hen. Pakada rabah waluh. Al-malu yashtari ta'am wala yashtari syahiyah. Harta itu bisa membeli makanan, tapi tidak bisa membeli rasa. Kawa kada kita nukar makanan banyak-banyak? Manukar apa? Katupat. Kandangan ni nang sakti katupat bahintalu. Urang hayam bahintalu, ni katupat bahintalu. Sakti jua Kandangan ni. Katupat bahintalu ya. Soto bahintalu ada jua leh. Mi bahintalu ada jua. Sakti itu pang urang Banjar ni pamakan sakti-sakti. Katupat bahintalu, ya apa? Jadi kita ni boy, alhamdulillah golongan orang-orang nang pamakan luar biasa harat. Kita makan nasi samin kawa. Makan iwak patung bisa. Yalah. Makan iwak parang bisa. Makan sayur paku bisa. Makan masak bom bisa. Ganas-ganas makanan kita nih. Masaknya masak bom, iwaknya iwak patung, sayurnya sayur paku, nasinya nasi samin. Balum lagi nang kaajaiban, katupat bahintalu. Ajaib banar nih. Bagian daripada keajaiban kita di banua. Halabiu leh, pandir. Halabiu tu pintar, boy. Nah, ulun batakon wan pian nah. Di wadah pian ni mun anak ayam baumur saminggu tu napa ngarannya? Anak piak. Nah, lah udah kami lain tuh anak hayam mati. Karena umurnya seminggu. Kan jar ulun tadi anak hayam umur seminggu, apa ngarannya? Anak hayam mati. Nih, kada paham. Orang mahalabiu. Makanan boleh dibeli pakai duit, tapi rasa kawa lah ditukari? Kada kawa. Manis ja seikung, tapi kita ni rahat gangguan di dalam sini. Kada ja, aku kada marasa manis. Tu musim corona tadi banyak tu nang kada marasa. Makan taguk bulat, makan gancang ai, tapi kada beinguh. Napa inguhnya? Masin kah? Manis kah? Hambar kah? Masam? Kada tahu. Napa mun kana corona? Alhamdulillah nyaman. Coba pian hidung ni salismaan sabalah ja mampet. Pampan sabalah. Kawalah pian marasakan makanan dengan nyaman? Kada kawa lagi. Makanan boleh dibeli, tapi rasa kada bisa. Hen, kaitu tu, boy. Rasa tu kita berbeda-beda, boy. Ulun haja wan bini ulun nang pertama tu lain parasa. Bini ulun tu katuju nang artinya banyu kada tapi manis, manis jambu. Ulun manis jambu tu katuju ai, tapi manisi saikit. Saikit lagi level manisnya dinaikakan. Kaitu. Bini ulun kan, napa gerang pian nih? Tadangar nang pertama tu lalu pikiran tu anu haja. Dasar bini ulun nang pertama kaya apa? Kadada. Berarti ada nang kedua kaitu lah. Oh, kaitu pahaman pian leh. Allahu Akbar. Kenapa, Bo? Mamancing. Oh, ya Allah, ya Rasulullah. Mudahan ai kana, Bu. Ya Allah. Rasa tu kami babida, Bu. Kadang bini ulun tu katuju makan kaya iwak-iwak tu sangaannya basah-basah. Jaka manyanga iwak halus tu leh, basah-basah, ulun kada, ulun katuju karing. Laring-laring nang marakup-rakup tu nah. Ulun katuju nang kaitu. Manyanga iwak napakah bilanya basanga, ulun katuju nang laring. Bila ka Lamongan tu rajin, Lamongan kan apa ngarannya, lalapan tuh. Seafood. Nah, mun handak taganal kalambu ai. Ulun bila ka seafood tu bapadah, "Mas, yang garing ya, sampai garing ikan nilanya." Biasa kaitu bapadah. Karena ulun basah-basah tu kada tapi bisa, asa lilinyian. Arti lah lilinyian? Asa galianan, aasaan ulun makan, tapi bilanya laring, tu nyaman banar parasa ulun. Kan rasa tu babida. Allah memberikan tu babida-bida. Kaitu. Rasa ni kada kawa ditukari. Adalah orang bajua rasa, "Tukar pang ja aku rasa manis. Hidupku ni sudah pahit selama ini. Andakiakan rasa manis di hati." Kada mungkin, dah ada orang bajualan ngintu. Sasugih-sugih apapun kada kawa menukar rasa. Harta tidak segala-galanya, ibu-ibu. Tapi ketika Allah menitipkan harta lawan pian, Allah menitipkan harta gasan pian, gunakan ke jalan kebenaran. Gunakan untuk infak, gunakan untuk wakaf, gunakan untuk hal-hal kebaikan, kaina pian mangatam hasilnya di akhirat. Dan ketika pian paibadat, anak cucu pian akan Allah jadikan turun-temurun sugih nang beberkat. Nah, kaitu. Hinggan situ gin nang disampaikan, panasnya makin basasar. Minta ridho, minta halal. Amunnya ada salah, ada khilaf. Mudahan hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat, mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.